tātou o. Ainda mai masani tātou whaitātou inga whatasi le nei tai au. And to welcome to our worship service this morning. O maia, se o tātou tātou yatu i le, let us worship God. Lord God, you gathered us all here this morning to worship you. And we ask the Holy Spirit to come into our hearts. Open our hearts that we may worship you in truth and in spirit. Let puoro matuli. Wea toi te kai no wia mai ni soi fua no leo o tonata ta poti ni te. E a fia mai e ala e o na. E e whatu wina o mātou tonata nā ngā. Na whai e una mātou wofu i nātu me nei tā poi. E a ngāna mare whakamaoni nā. Mātou wārau e ala i Jesu wafa Jesu. Amen. Nea tātou ria ku le kua e le pese e ima sikuma lāka. Ima sikuma lāka pese. Oh,
tātou kusi whaitau o nei kai au. A maua mai lea ni tusi o salamo, iwa si kuru malwalu, a makare whaitau ma le whai kōmua, whaangata le whai koe. Talamo iwa si kuru malwalu, a makare tātou whaitau ma le whai kōmua, se I whaakuma lea salamo. Our reading this morning comes from Psalms 98. We will read responsibly from verse 1 to verse 9 from our Psalm 1 Bible. Well, I tell for is your film ear of that to you told the Pessiat in the Pessifor. While Vamena and Fire. Olona auta matau, olona lava au ia, wa ia whai ai o tau. Na ia mana tuana na lofa, malona whanau ni le ai o Israel. Wa I loa tu hina uma me la malangu, le oro tana mai o tātou. Io tau fai pesena I le rii I le kitara, o le kitara o le mea o le pesa. Ia tā lili le sani atoa o mea ua tumu ai, le atu lau lau atoa mai o nofu ai. Ale foi o pois e ima, até foi tal fantasia. May God bless the reading of His Word. Ia whamanuia te lele tua ia la whio ia, sa tātou whaitau whamamongi ai. Ia ia te ia pēle ni inga nei māsku mai o le whakawau. Amen. O le pese fitu sepulu mai fitu tātou te vi ai I le tu. Fitu sepulu mai fitu le pese.
le tua le ola, wa o lau fio le soifua pera. O lau fio mai le amatanga, se i o rapa i whakawau. O le tua fofoa lau fio, wa o le tua na fofoina le awau o le uma. O le tua na whaia o tangata, lo lava whatusa i. O le tua e ao na pulu no, ma ifo ma tāpua i ai, tangata uma o rangu na ngana, o atu nuku eskesi. Wa o lau fio lava le tua, o le pule awau, o le nei whaia o tangata ma le awau o le uma. Ia ile nei tai au to toa, tai au to whine mu, au le tai au ia o lauwhi. Mo e to e te kai mo ia mai ai e soifua o tangata, lau e kare sia o loa atu ma ai, i o mātou tāua. Si whakasi a e le viinga le whananu, ma le whanetanga. Sule na ai no walofa te le mai. Lo sisi ese le kua o whaadia pēr. I le soifua mo le oa o otanata. Mātou te tūnātu ni whaaftai tele to mā. O wā o moatu nā waiasu. Sa e whakau kaia fuafuana o. O ngā wenga e o na ngā mue ai o tanata. I whare whaina wenga o kampani, o fuafuana a ina, o mā mi tina, i o mātou a ina. O whanau i a o oma, tāra mai sa whenai ai o tangata. E taile neita e a whole, e ai lama si tāra whanau. I lama o mātou whanoina. E tala o le malanga o limu leo. Ai whaaftai tele lama ea. Wa o maru kuikuia pēa le se fua o le ola o au karesi. Ma o tangata i o aofa. Le whanonoa ai mātou e au mai oti. Wa o mai on e sa uia maa o ina o tangata whakatua o le unga lea o mātou tangata. E mātou te whakatū whakasi mātu maho. Ma lau whio o mātou o te whao. Whaafitai i lau tau sini. Ma o nunga o manui aile sa fua mo le olo o te maa o tina mātou. Le au te lema, e nei e karesia e o lapa e whanauti. Whaafitai o lau kuikuia le soifua ma le olo o lau whanau, i luma o ana te luwana. O loo māko i whiawai ai mo mia i le aso, ma le aso i le tū, ma le tū o nei la ruana, nei atu. Whaafitai o tele ma le ana moawe lo ta mao aina ma lo sisia. O e whakunuia ai o mātou aina. Ma lau e karesi. Mea le kuma o e sa unia mea. E mai se lawa le ola ma le malosi i whakuina. O le aso ma le aso. Whaafitai le kua i lau e karesi. E au ina ai mātou. Tofi ai o mātou tanaka au na ai i lau whi. Whatuku tele, lau tare o le i a Jesu Christ. O mātou lotu ai, au na pēa i lau whi. Ia o awa noa le leima le mātou o whi. We whaia mo o tanaka
whaunai ngai le mei matu tāpua. Rosi ai le me inga mo le tāpua inga I lau whio le. O le tau runga o le matu whaaftai. Whaaftai tele Yesu. I loso e fua āta toa. O fo ino mai I le tōnyo. O liki. Whaamomoi. O lototo mo lotino. E ia whaamāmaro o ratāsa. Ia toi watu I mātou I māwhitanga wāwāwata. Ma lau whio le atu. No mātou to mata. Mātou whapea. O maura ia I lau whio le me inga le whamanu. Ma le whamitanga. Nei māsku ma e au I whaua. E pangara wa lea le atua e le tele lo o lofu mai. Aua le pusa ai ma lo mātou tari atu I lau. O mātou tari le whapurua naki. O lo whina maro ia e whaia pēra o mātou roto. O tui ni nauma o sofa. Whaia pēra o mātou manako ma lo mātou whipoto ma le whielo. O mātou le sakiri atu I lau. Kātua kua naki lava o whina naki. Au tutai e whaitau o āwhio. Ai e tātou sa ili lau whina. Ka māu ruma I manatu mana mona. O lea mana ia I tanata. O whaia pēra e whasau siti I loto. Ma miona le. O nā I mātou whātou sena. Mātou ai oi I whātou esi aku lele. Awa loa e sila fia o mātou sasina. Wao mātou o tanaka o le whutu o ana māsasina lele. Awa mātou o aku whakasi o lau kānesia o wātou. Le neitai. Whamāngawa mai le I whonga o mātou. Ia e liu mātou se fua mātou Yesu. O mānawa I mātou kumara o lau whanau asa. Liu waro mai le atua o whonga rofa. O le atua whali ai o mātou mātou. E mātou te sa ili ai. Ka ua le tonu. Ka ua le mautonu le tanaka. Mātou te ai oi maome atu I lau whi. A lofa mai ma whasosa mai. Lau kāresia mau tanaka whakutu. Au mātou tāua whaipea e ātia. Lau whiau ma lau mātou. Ia whatuku tele ma whaoona lau tāua lei. E ala ia Yesu Kristu. E mātou te manau ni. Le mārosi sini. Le mārosi le tino. E maisi le mārosi le mārosi. Ka mārosi au mātou tanaka. O mai lau whio le. O wāo e sila fia e le hata toa. O mātou tino o mātou mārosi. O iai maki tu mau e o mau ai o mātou tino le tua. Ia o le ngānu, ma le manaku o te ngāta e whito tua pēr. Ma o auna I lau whio le tu, e ala I lau whitau na ngā. A lofo mia, a o auna ngā ngū. A whionga te a kono o whatu. Maua o wako ngā hosi. Maua o wako wako mai o tofa. A wā e mānu ina o wako Rāma lau sua e ātea, I tūe uma o lau whiau ma lau rāma, whamundia e ātea. Whamundia e nā whakanga tina. Nā ngā wema ma tina u, tono le mā whakanga. A lofa mia le kua maua lo lātu mā rosi le ata mai,
alofa mia le na lo lava mana e mawhai ai ma malo lo malo lo tangata mawhatia mawhai ana loa le malosa fo tu lai mai au ona pēr o ke ia lo suata ia le e whanumia i waila au fuala au whanumia whanumia i au ali i tamatai fo mai maua pēr o lātou lātou mai mai lau o wāsa i linga ma tōng whiti maua ai a lau whanumia na rosa fo ma le oro fo ka maise ka mawhana whana le rāna o au whio i aina o maua i whanono anga o mawhana pele o motu sia le oti so swani le nana o au whio le e ngāra fōi le mātu tukara o tangata o maua i mawhatianga e aini mea o nofo ali o mate la ina o whia aina o whia whia so se vai noa le neina rana a lofo nia le i ane le e so soani ma whanumia i e whanga ma whaafeini i la tōna. Si la fia e mawhatia o le laurani le tua a ona taitai ro taitai ma le whaksausini le soifua ma le oa o tangata ia le leilo fe soasoani le i musu e loa ngā. Ia taitai o lātou tangata e o aoafu. Aoaina ma aoafu. Taitai i whaale tonu o le ame o le ame. Mauna wai le soifua o tangata le i ame le leia le atua. E le ngalo fo i mātu tikaro o mātu watu pele o sāna. Sa moe se sifo ma sa moe se sa. Ana o mātu aina o whaina maro o whaina ni. Whanumia atu deri. E soa soani ma le lei o me te tai. Le lātu te tai ma le lofu ma le whanga ona. Ia maua e o tanata le tele e lomu mia te. Ane lei ma whanumia ia o ona walawina ma tofu taitai le ona whale rana o tangata i le karesia ma le karesia peusia. Te e whanumia. O aina maua tene le marosi le tino e maisu le marosi le rana. Taitai mumia ai e ona whale rana o tangata i maua pēr tangata e tele. Mo lau whio ma lo mālo. A manuia i au oma whawhai au, no au tau wina ai lau whanau au tau. A manuia i lāku tau na whainu. A manuia fōi i au oma, o whai ma whai au mai au wina lau tau le. A manuia le ngāra fōi i mātu tau. Whanau sa moa mo tamata o ofo ngātu no lātu soifua te tōno vai ana au o le mālo te. E a ofo nia le ia no pui no lātu soifua so swami i a lātu tiute matofi o walawina. Ia maua pēr le marosi. Ia mana tua pēr la ofi. A pēr foki o rau whanau. O au tauina i tono koresi ma universite. A onga maua lofo nia ma whanumia a rātu tau na whia. E anu lau tāna le leile ne yaso lele. Tāna le mātu whanau. Ia mātu whanau ma le manima o e wheta ana. O le mātu tāna le tasi ai. O mātu tāna le leo. Mōri nāku le nāku whātu. Ia whai e te alo lava whinama. Ai aua lava so mātu whātawana. Lo lava swafi Jesu o mātu tāro a tuene. Amen.
ia mai a nei kuai, a tasi ai o mātou kanata. E ala ia Iesu la mātou tāre. Amen. Le lau mai le sof mamako le tua le tumana, o le alu o le mana ia. Amen. Ma ua tātou na tua, le filia o le nei asu sā, i le whai upo e whā. O le alu o koe whai tauhina. Salamu a iwas fu me le whā, Imen iwas fu me le wātu o nona whai upo e whā. Ia ala lama i le rii le lama o uma, ia leo tele nama. Ia ala lama whai fia, ma ia whai te sena. Shout for joy to the Lord, all the earth, burst into jubilant song with music. O le autu, o le theme o le neitaia, o pese o le filemu, o pese o le filemu, the songs of silence. Ia tu ina atu i le atua le viima i musika. E musika o le pese fia. Ua o atu i le kala le lei, kala le lei o mea ofo fomia le atua i turuina o le lalolanga. Ua te tau ai le lalolanga uma, ona vivi atu i le. O le mona ma le mana vivi lea o le whaisalama. Ia ala lama i le li, le lalolanga uma. I ia le li, e le pese fōu. Tele pese fōu o lo whai o mai o tusa ia. Lo e salamo tolus tonu, whai o koe tonu. Salamo e whas fuku, whai o koe tonu. Salamo e iwas kubono, whai o koe mua. Ma salamo se lau whas kuiwa, whai o koe mua. Le tusi o Isaia, o tau koe whas kuiwa, tau koe whai o koe sifunu. Ma le whaalima, tau koe lima, whai o koe iwa. Ma le tau koe sifunu wha, whai o koe tonu. A maua so taini na manoa whai tau koe. O la mona whana e tia, ma ai me upa o whai e le ni mo tātou. Ma ana ngā wano mana e te tau, na tari e tuai, I lona mamamu i le pese fōu. O le pese fōu, e te tau me iai se mea fōu, ma le malosa fōu. I le tāpu inga o pese e tātou te usu inga i le. E mai se tasi o whai musika, e swafa i a Kitani, Tigre. A new song, the song of redeeming grace, can never grow old, even though the same words return. O le pese fōu, o le pese o le tō yola, o le rofa tu noa e fōu pēa. Fōu pēa e whāne. E rui o upu e tasi, e usu pēa o toi usu. O le manatu. O le usu ina o se pese fōu. E leo pese e fōu o lo. Ai o le vi atu i swafu o le atua, e se na mona o le fia o toi whafu ina. Ai leo e koe ie, o le au te tae o pese. O la mona fōu, o le fia o whafu ina. E vi I ai ngā mura si o le
song, new feelings, and renewed joy to praise the great works of God. As for the song, it is the worship of God. Au pese o tapo ima I le pua. E whesoo ta iatu ai le soifuana masani. Mo mea mo mana, mea ofo fongia o le. Wa o e whaia, mea ofo fongia mo ontuata. Because he has done amazing things for his people. He gives us peace. O le pese o tapo ima, o la mona whae me tia o te lata I le. O na rona alofa motu te wā. O tātou mau ai le while mo. O mai le salam. O ona au I. O mea whaika weka ia o le manu malo o le. O le whaalina o le no mai o lona malosu I silsi esi. Pei ona tau tawa ai le perfecta o seia. Ta ua lima siku ma le lua, foi ua sikuru. Ua tō ese e le li I le ofu. I lona au ia I luma o luma. Ua I loa I le lamu I le ola tama ma le tātou. His holy arm and hand. These are the instruments of God's victory, the expressions of his skill and strength. As in Isaiah 52, verse 10, his holy arms that God has rolled up, his sleeve to do his mighty work, his hand and arm that gained him the victory. O le silisi esi, matana o fia le nawe. O le whaalima o le mama o le. O whai o mai le li, lana whao le tama. O ia whaalia o ngā me tonu I lunga o nu esi. O le ngā pula lea o le ngā lea. Ngā lea ngā lofa tu noa o le. O le apo ina lea I te nata o le tu. Me ia wholofola aku le whiau o lana whao tama. Ma lana me tonu. O lona lava mana o mau ai o te nata le while pu. O mau ai le mana malo le whao tama ma le ame tonu. Se tasi o mea o whawhungia a le atu. O lona alofa mutu vale mai whamaoni. E le ua. E le ua. Ia Israel. E o se mea e ofo. Uno manatu o rita matu. Manatu lava le nuo le atua. Pai mai o latu taru nunga o ngalo I le atua o ngā alofa mutu vale o ngā whamaoni. I le aibo Israel. I le ngalo le. O ngalo le la. Sa tu tonu ma le mu le ngā wenga le pua I le aibo Israel. E le ma whaia. E le ma whaia na ia whaana ima. Tu imo le lalalangi. A leo o whai o aku e whaisalama. Na ia mana tua o la lofa malona whamaoni I le aiba o Israel. Ua I loa e tu ino uma o le lalalangi. Le o le tama ma le tātua. E te tau ai o te pese e te tele te ngata I aku. The songs of silence in God. Praise the Lord in the new song. I ia e li le pese. Manatu o le whaisala. O le viima. E te tau na a langa whiawhi. Mai e whai pese. E mai o mea whai whaini. O le tita
lamo, o le ala lama fia, e fai pe sema ai le, o ki pese, e ua tasi le. Se mea mātuina, ma le whana e ti. O le mona a whaisara. E mai o vi inga, mai o whawhawhamo. O whana au le sana. O whana au le sana ina mai. Popolo talini, mea uma o tumu ai le meo vi. O vai tafe o batu lima, o a lana fatasi lomu. E au mai i tutonu o le au tā wai. Ma o lato leo fia e fai pe sema i lumo leo. Nā ore mawhakanga mei o vi ina tele. Wā o sau o ia, e wha sino le lara. O le vi ina marosa, mana no loto o lo whamatala ina. I le neisa rama. Le kata i mea ofo, mea o whaia e le e o le ngā wema, o le aia whaia. O lona a me tonu, o le aia whamasina ina le lara. O lana a me tonu, o le a vea mapule na te whamasina le atu na nao. A toa ma nohu mai e tonu. O se lamu, o le viimu. O lo whataritari i a whiu mai o e tonu. E pule i o tanata. This is a psalm of praise, anticipating the coming of God to rule his people. Whataluina Yesu me nei whanamoi. Ia wā whio mai e la mea, ma whaora te ngata upa mai a sa. Ma ore atu e whio mai o i, e whamasino le lara. Jesus fulfilled his anticipation when he came to save all people from their sins, and he will come again to judge the world. O le rofo o le tua, e ato tua. O le ame tonu o le tua, e ato tua. E alofa mungu ti vale o i. E alofa le tua. A whamasino ina i tātou. Nā te le amania ina, a tātou wawasa. E a tātou tari tonu, a whātou tua i a te. God is both perfectly loving and perfectly just. He is merciful when he punishes us. And he overlooks no sin when he loves.
Salam ole festival. O loto tala I pesa. E wina I ina uma I leto. Vi leto I pesa. O wao mai e fai salamo e tato. Mafonganga. No leo mafonganga e tatawa ai o tato whaia le bebe. Le alime. Pesa. I vi. E ai se ai whaunga ai o tato leo. Whaunga ai musita. Wala si le watu ai le vihina. I inga I le na fofo ina tato. I inga I le atua na fofo ina le au au le au. O le atua sifu. Ia me vi atu ia te ia le pese fo. Mo lana fofo ana. Fofo ana. La vea in faolo poema. To e fatto una mai tato fantasi mai. Le ola e fatto. We praise him in the new song for his promise to save you and me and raise us up with him to eternal life. Amen.